Merhaba sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen ya merak etmişsinizdir ya da kendiniz, yakınınız hastasınızdır. O nedenle öncelikle sizlere çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Yüce Allah'tan şifalar diliyorum. Sizlere 2 tane çok etkili yöntem önereceğim. Birinci yöntemimi oğlum ilk yaşının içindeyken öğrenmiştim. Bir komşu ablam öğretmişti bana. Çok etkili bir yöntem. Oğlumu gece ne zaman öksürük krizi tutsa bu yöntemi uyguladığım zaman 5 dakika içerisinde öksürük krizinden kurtuluyordu. Bunu 6. aydan itibaren hem çocuğunuza hem kendinize uygulayabilirsiniz. Bu ablam 3 çocuğumu bu şekilde büyüttüm dedi. Ben de oğlumu bu şekilde büyüttüm ki çok da bu yöntemi kullanmak durumunda kaldım. Biliyorsunuz çocuklar sürekli hasta ola büyüyorlar. Öksürük haricinde bildiğiniz gibi normalde ciğerleri de üşüttüğümüzde göğüslerde bir ağrı, öksürmeye çalışırken can acısı gibi durumlar söz konusu olabiliyor ve balgam sökücü kullandığımızda da bu çok hızlı olmayabiliyor. İşte bu balgam sökücü ilaçlarımızı kullanırken oraya yapışmış olan mukozik yapıyı daha rahat sökebilmek adına bu yöntemi de kendinize uygulayabilirsiniz. Bu yöntemin haricinde bir de rahmetli babaannemin bize öğrettiği bir yöntem var. Bu birinci yöntemi yani komşumun öğrettiğini size göstereceğim. İkinci yöntemi de anlatacağım. Her ikisini de belirli aralıklarla uygularsanız daha iyi olur. Kanalımda sizlere sık sık alternatif tıp ile ilgili bilgiler veriyorum. Amiyane tabirle koca karılı ilaçları da tarif ediyorum. Sevgili dostlarım, ilk önce bilim ve tıp siz ilaçlarınızı kullanırken iyileşme sürecinizi hızlandırmak için bunlar ara takviyeler. Nasıl bal aldığınız zaman ya da portakal yediğiniz zaman kendinizi güçlendiriyorsanız bu da biraz daha hızlı iyileşmenizi sağlayacak küçük dokunuşlar diyelim ve de tarifimize geçelim. Başlamadan önce hemen size bildireyim. Bu haricen yani cilde sürülerek yapılacak bir uygulama. Sakın ola ki ağızdan almayı ya da içmeyi asla ve asla düşünmeyin. Kesinlikle böyle bir şey tavsiye etmiyorum ve önermiyorum. Tehlikeli de olabilir. Bunun için yarım limon, bir tane gripin, bir tane de havluya ihtiyacımız var. Bir de ütümüz olması gerekiyor. Limonu yarıya kesiyoruz. Parmağımızla biraz içerisine oyuyoruz ve gripini içerisine döküyoruz. Benim elim alıştığı için ocağın küçük bölümüne koyduğum zaman bunu 50 dereceye ulaştırabiliyorum. Baştan çok kaynatıyormuşuz gibi geliyor ama hayır, limonun kabuğu ısınıyor, içerisi soğuk kalıyor. Bayağı bir müddet durduktan sonra o ortasındaki bölüm 50 dereceye geliyor. Eğer bunu ayarlayamayacak gibiyseniz bunu 20-25 dakika 50 derece fırında bekletebilirsiniz. Bunu ocaktan aldıktan sonra 40 dereceye inmesi lazım. Biliyorsunuz vücut sıcaklığı 37 derece. Zaten insan vücudu da 40 dereceye kadar sıcaklığını yükseltebiliyor. 40, 41, 42'ye kadar. Bunu 40 dereceye düşene kadar bekleyelim ki hemen düşüyor. Çok da beklemeyin. 2-3 dakika vaktiniz var. Bu arada havluyu alıyorsunuz ve ütüyle ısıtıyorsunuz havlunuzu. Eğer bunu bebeğinize ya da çocuğunuza uygulayacaksanız daha yumuşak dokulu ince bir havlu tercih edebilirsiniz. 39-40 dereceye düşmüş olan bu karışımı elinize alıp çocuğunuzun boynuna, göğsüne sürüyorsunuz. Ağrıyan bölgelerine yoğun bir şekilde sürüyorsunuz. Eğer siz kendiniz için yaptıysanız kendi boynunuza, göğsünüze de sürebilirsiniz. Çocuğunuzun ateşi varsa böyle bir sıcak uygulama asla sakın yapmayın. Eğer sadece öksürüyorsa yapabilirsiniz. Biliyorsunuz 6 yaşına kadar çocuklarda yüksek ateş tehlikeli, büyüklerde ise tehlike kalkıyor. Yani büyük bir insanın ateşinin yükselmesi, havale geçirmesi gibi ya da kalıcı bir hasar vermesine sebebiyet vermiyor biliyorsunuz. Büyük insanların ateşi yükselebilir. Onlarda sıkıntı yok. Videodan hemen çıkmayın çünkü bununla ilgili daha özel bir şeyler daha söylemek istiyorum. Çocuğunuza zarar vermemek adına. Bunu uyguladınız. Sıcak havluya bastınız. Çocuğunuzun hemen öksürüğü kesilecek zaten 5 dakikada. Onu göreceksiniz. Ben böyle mucize gibi yaşadım onu sürekli. Tabii bu öksürüğün altında çok büyük nedenler yatmıyorsa, sadece normal üşütme öksürüğü ise bu arada çocuğunuza mutlaka ilaçlarını kullanın. Doktorun verdiği ilaçları verin. Bu uygulamadan 2-3 saat sonra ıslak nemli bir bezle bu limonlu gripini vücudundan silin. Çünkü bazı deriler hassas olabiliyor ve tahriş etme durumu olabilir. Çok hafif tahrişler olabilir.
Mesela çocukken yaptığımda bir şey olmuyordu çünkü bir kerelik bir uygulama yapıyordum. Ama şimdi inatçı bir gribe denk geldi. 4-5 saatte bir bu uygulamayı yaptım. Silmeyince anne göğsümün derisi yanmaya başlıyor diye bana söyledi. Islak bir mendille temizledim kendisini. Yaşını soracak olursanız bu son uygulamamdaki yaşı 16. Büyüklerdeki mevzuya gelelim. Göğsün acıması, göğsün üzerinde balgam birikmesi ve sökülememesi gibi durumlar. Muhtemelen doktorunuz ya antibiyotik vermiştir ya da viral enfeksiyon için bir ilaç vermiştir. Bunun haricinde balgam söktürücü bir şurubunuz da vardır diye düşünüyorum. İşte bu yöntem göğsü yumuşatmak ve o balgam sökücüye yardım etmek adına dört dörtlük bir yöntem. Ancak uygulamada bir farklılık yapmanız gerekiyor. Sizler yarım saatte bir o havluyu ısıtıp tekrardan göğsünüze basmalısınız ki iyice göğsünüz yumuşasın ve göğsünüzün yani ciğerlerinizin üzerindeki birikmiş mukus tabakası rahatlıkla sökülebilsin. Yine büyükler için söylüyorum. Diyelim ki bu uygulamayı yaptınız. 6 saat sonra da buna benzer farklı bir uygulama daha yapabilirsiniz. Bu da çok rahatlatıcı bir yöntem. Bu da rahmetli babaannemden kalan bir yöntemdir bana. Bir kaseye 1,5-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorsunuz. O zeytinyağının içerisine bir tane aspirin atıp onu karıştırıyorsunuz. İyice zeytinyağıyla aspirin harmanlanıyor. Yine bunu 50 derecede ısıtıyorsunuz. Soğuduktan sonra 40 dereceye geldikten sonra o hafif sıcak kıvamıyla yine o bölgeye sürüyorsunuz. Yine bir sıcak havlu kapatıyorsunuz oraya ve yumuşamasını sağlıyorsunuz. Bu yöntemi yani bu rahmetli babaannemin bana öğrettiği yöntemi mafsal ağrılarınızda da kullanabilirsiniz. Sevgili dostlarım, bunun haricinde Gripten 2 Saate Kurtul isimli bir videom vardı. Orada bunu uygulamayı yapıp çok iyileşenler oldu ve bana çok dua edenler oldu. Bu videonun devamına onu da ekliyorum. Bir de bademciklerle ilgili bir videom vardı. Bademcik iltihabını yok etmek adına. Onu da ekleyeceğim. Eğer böyle bir durum varsa videolarımın arasında aramak yerine hemen hali hazırda elinizin altında olsun diye bu videonun devamında onlar başlayacak. Tekrardan size acil şifalar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayınız. Size sağlıklı günler diliyorum. Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Soğuk havaların başlama sebebiyle hepimizin illaki bir kere de olsa muzdarip olduğu soğuk algınlığı, grip, nezle gibi şikayetlerimizden bahsedeceğim bugün. Klasik bir sözümüz. Doktora gitmezsen bir haftada iyileşir, doktora gidersen de bir haftada iyileşir. Çok basit eski bir yöntemle soğuk algınlığını 2 saate iyileştirmek mümkün. Ben biraz da eskiden kullanılan bu yöntemin nasıl vücuda etki ettiğini ve nasıl vücudu iyileştirdiğini anlatmak istiyorum ki mantığını anlayıp tekrardan bu uygulamaya geri dönelim. Geçen günler çok sevdiğim, değer verdiğim uzman doktor, benim yaşımla birlikte 1976 yılında doktorluğa başlamış bir dostumuzla birlikte otururken aklıma bu yöntem geldi. Dedim ki bu yöntemin sebebi nedir? Neden bu kadar çabuk iyileşiyorduk? O da bana gripin mantığını anlattı. Şöyle söyledi. Grip enfeksiyonları kendine ait özel bir toksin üretir. Bu ürettiği toksin bizde baş ağrısı, halsizlik, kemik sızlaması olarak nükseder ve bir hafta sürer. Bir hafta sürmesinin sebebi bu toksinlerin karaciğerden geçmemesi, böbreklerden geçmemesi, idrar ve dışkı olarak atılamamasından kaynaklanıyor. Biz bunu sadece ağzımızdan buhar olarak ve tenimizden ter olarak atabiliyoruz. Kullandığımız grip ilaçları ise sadece mukozik yapıyı daha seyreltmeye yani inceltmeye ya da baş ağrısını dindirmeye, halsizliği geçirmeye yönelik ilaçlar. Biz bu ilaçları kullanırken ağız yoluyla toksinleri bir haftada atabiliyoruz. Şimdi gelelim yönteme. Çok basit bildiğimiz bir yöntem. Ben doktor görmeden büyüdüm. Babam bizi bu yöntemle büyüttü. Biz grip olduğumuz zaman hiçbir zaman doktora gitmedik. Belki de eski zamanda doktor kültürü yoktu. Hastanelerde sıra gelmiyordu. Özel doktorlar pahalı mıydı onu da bilmiyorum tabii ki. Hatırlamıyorum şu anda. Bizde grip başladığı zaman rahmetli babam konuyu çok uzatmaz. Hemen bizi yorganın altına sokar, terletirdi. Biz terlemeden sonra bir ılık duş alırdık. Sanki hiç hasta olmamışız gibi hayata kaldığımız yerden devam ederdik. Bu bir kaynar su. Şu anda çok sıcak. Bunun içine 2 tane şeker atıyoruz.
ve 1 kaşık karabiber. Karıştırıyoruz. Ve bunu mümkün olduğunca çok sıcak içiyoruz. 50 derece, 60 derece, 40 derece normal aslında ama 40 derece çok fazla terletmez. Bunu mümkün olduğunca soğutmadan aynı çay gibi çayı nasıl kaynar doldurup içiyorsak hızlıca içiyoruz. Bu bizim terlememizi sağlıyor. Aynı zamanda bir antibiyotik. Bunu içtik. 2 kat yorganın altına girdik. Mümkünse başımızı da yorganın altına sokalım. Terledik. Bir haftada atmamız gereken grip toksinini 2 saatte deri yoluyla attık dışarıya. Zaten bunu böbreklerden atamıyoruz. Hemen bir ılık duş alıyoruz ki gözeneklerin arasında kalmış toksinleri de temizleyelim. Tamamen onlardan kurtulalım. Ve sonra sapasağlam dirilmiş, hiç hasta olmamış gibi capcanlı hayatımıza devam ediyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dilerim. Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bademcik iltihabı. Bazılarımız bademcik iltihabını çok kolay atlatırken bazılarımızda ise büyük marazlar oluşabiliyor. Hatta iğne kullanmaya kadar oluşabilen durumlar söz konusu olabilir. Bademcik ve diş sinirlerinin bütün vücuda bağlı olması hasebiyle siz de bademcik iltihabından çekiniyorsanız, bu arada biliyorsunuz doktorlar da kolay kolay antibiyotik yazmıyor. Başlangıcında hemen kurtulabilmek adına size çok kolay bir tarif vereceğim. Değerli izleyiciler, bu benim kendi bahçemde ürettiğim kovanlarımdan almış olduğum bal. Sizler güvendiğiniz bir yerden temin edebilirsiniz. Bu baldan bir tatlı kaşığı alıyoruz. Ben genellikle bala metal değdirmemeye dikkat ediyorum. Bu arada tripodumun ekranını aşağıya bakar bir vaziyette çalıştırmakta bir sorun olduğundan tripodsuz çekiyorum. Kusura bakmayın ama ne dediğimin anlaşıldığını varsayıyorum. Çay kaşığı zencefil ve zerdeçal karışımı alıyoruz. Ve mutlaka ikisi bir arada olsun. İkisi bir arada olmadığı vakit etkisini göstermiyor. Bu bir tatlı kaşığı bala, bir çay kaşığı zencefil zerdeçal karışımını döküyoruz ve yutuyoruz. Bana birkaç kişi hemen su içeyim mi, ben bunu suya karıştırıp içiyorum dediler. Evet, su içmek çok faydalı. Sonrasında su içebilirsiniz. Ama 15 dakika sabrediyorsunuz. Çünkü o iltihaplı bölgeyi bulup yakmaya başlayacak. 15 dakika bu karışımın bademciklerinizi yakmasına müsaade edeceksiniz. 15 dakikadan sonra su içebilirsiniz. Eğer bademcikleriniz başlangıç aşamasındaysa bunu bir kürle halledebilirsiniz. Ancak bademciklerinizin büyümeye başlamasından bir hayli zaman geçmişse ve dirençli hale gelmişse bunu 5-6 saat arayla 2-3 defa tekrarlayabilirsiniz. Size bademciklerinizin gerilemesi konusunda tam 15 dakika veriyorum. 15 dakika sonra bu mucize küre, sizler de şaşıracaksınız. Çok geçmiş olsun diyorum.